Оҥай да пайдале каникул. 35-ше гыч 36-ше март марте йоча-влаклан «Инженер каникул» проект пашам ышта. Тудо школышто каныш жаплан келыштаралтын. Ынде кокымшо ий «Открой в себе инженера» лӱман проектым Йошкар-Оласе 6-шо номеран школ шыҥдара. Ик арня жапыште йоча-влак тӱрлӧ мастарлык классыш ушнат да шинчымашым вигак практикыште пеҥгыдемдат. «Инженер каникулын» икымше занятийыште мемнан съемочный группынат лийын. 2032 ийыште мемнан директорна Алексей Витальевич Никитин йоча-влаклан умбакыже профессийым муашлан направленийым кычалын. И садлан Марий кугыжаныш университетышке йодыштен лектын. И ӱмаште мемнан тиде направлений дене проект дене пашам ышташ тӱҥалыныт. Инновационный проект «Индивидуальный маршрут профессионального самоопределения школьников в каникулярные дни» лӱмдалтеш. 2033 ийыште кок направлений дене тиде проект пашам ышташ тӱҥалын. Естественно, научный и психолого-педагогический. Умные каникулы шошым да шыжым и школа вожатых телым да кеҥежым лийшаш. Естественно, научный направлений же кок модуль дене пашам ышта. Тиде инженерный каникул шошо да шыже жапыште и умники умницы тиде теле да кеҥеж жапыште. Тыге ик кугу проектын изирак тӱшкаже, рашрак ойлаш гын, «Инженер каникул» проект дене паша ӱмаште тӱҥалын. Шыже каныш годым Йошкар-Оласе 6-шо номеран школын тунемшышт икымше гана погыненыт. Опорный вузын преподавательже-влак шере кочкышым ямдылаш, микрозеленьым ончен кушташ туныктеныт. Тыгак шыл да шӧр производство дене палдареныт. Лектышым ужын, школышто тунемше-влаклан занятийым умбакыже эртараш кӱлмӧ нерген ойым ыштеныт. Тыге тений шошо каныш Юлтехыште эрта, йоча-влакым икмыняр мастарлык класс вуча. Ик пӧлемыште, мутлан, йоча-влаклан тӱрлӧ манипуляцийым эртараш, тыгак бинт, бандаж да жгутым пидаш туныктеныт. Ӱмашсе семынак проектыш 6-шо да 7-ше классыште тунемше ӱдыр ден рвезе-влак ушненыт. Чылаже 30 утла йоча. Мый таче сай занятий лийынам, мыланем пеш келшен. 6-шо, 7-ше классыште йоча-шамыч эше тыгай ийготан улыт, шкештым эше кычалыт. Эше ум, тенийсе саманыште телефон да интернет, вот нунылан кычалаш, наверное, кумыл лектеш, и мый шонем, вот кычалын-кычалын иктаж-мом направление, может быть, шкаланышт муыт. Каждый узел имеет название не свое не просто так, а он на что-то похож. Вес пӧлемыште узелым кылдаш туныктеныт. Тиде мастарлык классым Шернур районын шочшыжо Кирилл Бабайкин эртарен. Тудо шкеже промышленный альпинист, лӱмын Кавказыш тунемаш миен коштын. Сандене могай узел-влак улыт да мом нуно ончыктат, рвезе сайын пала. Йочалан мы пуэна тиде узел-шамычым, потому что тиде эн сай узел, так скажем. Илышыште полша тиде узел, кӱлешан узел шамыч. Восьмерка, австрийский, прус, схватывающий, тӱрлӧ шамычым, в общем, лӱмына узел. Нуно хоть моштат и умлат, кузе тудым это пӱтыраш. Занятийлаште йоча-влак асфальт вартышым ыштеныт, чоҥымаш пашаште кучылталтше материалым да моделированийыште палымыштым тергеныт. Икманаш, тыште нуно теорий шинчымашым вигак практикыште пеҥгыдемдат. Тидыже ончыкыжым аграрный да промышленный виктыш дене кылдалтше профессийым ойырен налаш полша. Ешарем, Йошкар-Оласе 6-шо школ куд ий почела пашаче профессиян специалист-влакым ямдыла. Школ, техникум, вуз виктыш дене тиде туныктымо тӧнеш республика инноваций площадкылан шотлалтеш.